Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dzikra lil mu'minin. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allah a'lamu luwih pirsa bi muradi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelawan dawuh Alif Lam Mim. Hadal tawi ikilah Qur'an iku kitab niku kitab. Hadal tawi ikilah Qur'an kitab niku kitab. Unzila kang den turun apa kitab ilaika maring sira Muhammad. Utai dawuh ilaika kitabun kitab lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku pisot bika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampai tinemu, aja sampai ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Kada dikon. Bener dikon itu file. Apa dikon apa ngrasa rumpek. Minggu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rupek, ngrasa susah, antubal digohu yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo makhofata antukadzaba, krana wedi yen to den gorohno sira. Ditunggira supaya meden-medeni sira, muta'alliq kono te dawuh ditunggira iku ta'alluq di unzila lawan dawuh unzila. Elit ing dari tegese krana medekno, krana ngekeki peringatan di iklan Quran. Wa dzikra lan tegese pepelin. Tazkiratan tegese pepelin lil mukminin namaring pira-pira mukmin dihi kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah zaman iki yang Mekah lagi yang Madinah penduduk-penduduk ini. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anu ta sira kabeh mak ing perkara unzila kang den turuna koma ilaikum maring sira kabeh rabbikum saking pangeran sira kabeh ayil Qur'an tegese Qur'an isine mak unzila ayil Qur'an tegese Qur'an wala tattabi'u lana janub sira kabeh tattabi'u tegese ngalap sira kabeh mingguhi saking saliyane Allah kowe ngalap saking saliyane Allah kowe iki tegese saliyane Allah aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unahum kang noati sira kabeh rumen aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tadzakkaru sithik banget tadzakkaruna gelem eling sira kabeh. Kita iklan tak walya ilahya. Tata iduna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau ijo sira kabeh. Wafilan itu tetap ing dalam bahasa karun itu muta ing dalam muta fil asli ing dalam aslinya bidal ing dalam aslinya tak karun. Wafi kiraatin disukuni dalam sukuni dal koli lamma tadkurun. Wama temai zaidatun zaidali tak kidil krono naukisi kedua. Watamlan iku pirang-pirang khobariyatun makulun mingkoryatin sanging desa. Uri gaten kersano po ahlura ahlul korya penduduk desa. Ahlat nahang rusak ingsun ha ing Korea. Arabna tegese ngarepno ingsun ihlak ha ing rusak Korea. Pada amangka teko ha ing Korea apa baduna apa siksa kita azabuna tegese siksa kita. Bayatan ing dalem wektu bengi. Elailan tegese ing dalem wektu bengi. Alhum utawi penduduk iku kok iluna iku padha turu rino. Turu kae lulah turu ning pas panas jam 11 nganti jam 3 no pinten enak imun ate kecil turu kabeh bidhiro ing dalem wektu itu wal qailu latu te sing darene kailu lah iku istirahatun iku istirahat nisfan nahar ing separo rino wa ilam yakun sanajan to ora ana iku ma'ah serta istirahat apa namun apa turu marotan tegese ing dalem siji tempo ja atau apa adab ing penduduk Korea lelan ing dalem wektu bengi. Wa marotana ing dalem siji tempo naharon adab teko ing dalem wektu iki. Pamakana mung ora ana podak wa gumopo napa tambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh.
Ida analikane teko ing wong akeh apa gak guna, ida analikane teko ing wong akeh apa gak guna kita. Ila angkolu kecuali ngucap sapa wong akeh inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna yo kita ana kita juga limina juga lha. Falanat alam namo kok bakal kene takok kita, alladzina ing wong akeh. Ursilakan den utusi sapa ilahi maring alladzina ayul umami tegese pira-pira umat. Al-ijabatihim saking jabat saking oleh nyembadasine umam ar-rusula ing pira-pira rasul. Wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam kima ing dalam perkara balagh kang nyampekno sapa rasul ing umam. Utawa kang nyampekno sapa rasul ing umam. Walan alan ayat ini bakal takok teman ingsun al-mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil iblagi saking oleh nyampe. Falana usunna alaihim bi ilmi wa ma kunna ghaibi. Monggo yetine bakal nyritakno ingsun ali ing atas wong akeh di ilmu lan siji ditenan utawa pengetahuan alamat utawi ditenan. Lalu biron lagu yetine bakal nyritakno ingsun ing wong akeh an ilmu saking siji pengetahuan dari siji ditenan bima lan perkara kalu kang lakoni sapa akeh. Wa ma kunalan ora ana sapa kita go isine go kabeh an iblis usul saking nyampe ana usul. Wal umam lan pira-pira umat al-khaliyati ingkang ubripat. Ima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli sohaiha utawa sing ditimbang iku sohifah utawa buku-buku amal. Bimizan lan siji timbang. Lalu kami tetap ketimizan lisan lisan wa kafatani lan kafatan niku napa niku dua epek-epek iki kadang timbangan kama to dene perkara warot jalan kemuka pemati hadis dalam hadis wal wasnu iku kainun iku tetep yauma idin ing dalam dinane kitab yauma soal ing dalam dinane kitab al-mazkur kang disebut wa wa yaum soal yaumul kiamat dina kiamat wal wasnu yauma idin wa al-haqiqah Ail adu dikasih adil, sifatun jadi sifat lewat ini jadi dakwah al-wasn. Paman mengkoti sapani wong sakulat itu berat, apa mawai dinu timbangan iman bil hasanat lan ake kaapian. Paulai kamu kau temu kon man bumi ulai kayu al-muslimun itu bejo kabeh ifa idina singkang bejo kabeh. Waman te sapani wong kofat itu ringan apa mawai dinu pira-pira timbangan wong bisayat lan pira-pira kaelean. Paulai kamu kau temu kono manuk aladina wong akeh khosiru kang nunani sapa aladina kang rugeni angkisa mengawati ini aladina. Bitasiriha kelawan dekno angkisahim ilan nari maring neraka. Bimat perkara kang ana sapa ngakeh ayat lan pira-pira ayat kita iku yen dimunai padha dolim sapa ngakeh. Ya haduna dese padha cukup padha nopo. Angat dese padha enggak sapa. Ini kula terangaken. Suratul A'raf makkiyatun illa was'alhum 'anil qaryah. At-taman awil khamsu ayat, mi'atan wa khamsun aw situ ayat. Betul. Nah, cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf ini termasuk makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab itu keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi di rumah ini menyangkut mujmali Quran ini itu disebutkan kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika apa harus di Quran Muhammad ini makkiyah ini artinya masih periode Mekah. Jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab. Kitab ini Muhammad tak turono ning kowe. Sebab itu kowe ora usah kuwatir nyampekno fala yakun fi sadrika harajun apa min. Terhitung zirabi wa zikra lil mu'minin. Kalau cerita tarah itu sudah terus intinya cerita ini ketika Nabi pertama angsal wahyu niku masih tablet terbatas. Ya, ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini gue disebut wa angzir ashirotakal akrobin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Jika hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu niku terus munggah gunung, beliau ngendikan ya Bani
Abbas, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum minawai se'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul jantan termasuk Fatimah, Nabi ngendikan, Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Dari ini keluarga-keluarganya majarobna alikan apa? Galiban. Muhammad kowe cerita apa wae iku aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kowe goro. Majarobna alikan apa? Galiban. Saya tidak pernah nyaksana kowe goro. Kita-kita ini tidak pernah. Terus Nabi ngendikan fa inni nazirul lakum baina azabil syadid. Saiki he keluargaku kowe tak kandhani saiki aku iku dadi rasul sing meringatno kowe baina azabil syadid. Sing meringatno kowe tentang sok ben anane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban kaya Muhammad ali hadza jamatana. Oh Muhammad biasa sial, wong tua-tua dikumpulno perkara di kandang. Tabban kaya Muhammad ali hada napa? Jamat. Muhammad iku sial tenan. Rumah aku ono apa? Jebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabbat yada abi lahadu wa tab niku asal usulin. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah itu tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya cara mangan untuk duwe. Ono undangan kok perkara dielingno pangeran akhirat. Jajal sampean saiki gawe kiai alhamdulillah undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko. Laris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam. Ambil undangan apa eling pengiran, eling akhirat. Ya kita sendiri dia kayak Abu Jahal diam-diam, jadi janggal loh. Orang undangan kok faktornya tidak eling nopo pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan, piye aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada akhirat, ono siksa, ono swarga dan sebagainya dan sebagainya. Lupa ini nadirul lakum baina yaday azabin. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amti asyirat akalatrofi. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr dakwah. Ya, wajib nyembunyikan dakwah. Jadi sing dikenal ada waktu sirron. Nah, ini tarik-tarik disebut apa? Ada waktu sirron. Dakwah secara sirri. Ini ku sebatas yang keluarga. Lah sing iman dari Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya termasuk adik Sayyidina Umar, termasuk menaik usul Bilal. Ini zaman Rasul usulin usul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi bahwa Quran itu mesti difungsi enggar, dadekno wong ndredeg kuwatir, punya haibah, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajake, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sakmene mung dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran pirang-pirang. Artinya orang ngono jadi jimat ya apa? Pirang-pirang. Sing artine malah jadi sekuler gitu apa? Pirang-pirang termasuk pacaran untuk dalil ta'aruf. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Ya pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran itu orang mahasiswa inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'aruf. Jadi tidak ada Islam menyarankan ketemu perempuan saling menghindar karena di Quran lita'an apa? Di Quran itu mulai dipelesetno sing dadekno aliran macam-macam yo mergo salah paham Quran. Sing dadekno wong swarga ya napa? Lah kok sing dadekno mlebu neraka ya napa? Quran. Nanti dadi kepatah rubah qori'in wal Quran napa? Ya. Maca Quran kan malah Quran napa? Nah. Lah secara terbukti saat Sayyidina Umar sing preman di pasar Uqad, jadi Sayyidina Umar wong buagah
uripe kok pemerintah. Idene ora iso mangan, ora iso marung, ngajak perang tanding ditonton wong akeh. Wong adekne menang tok opah lagi kelar marung. Idene senengane perang tanding kok nak tok opah kan mesti duwe. Lah Rasulullah donga, nak preman kaya Umar masuk Islam manfaat banget. Mergo wong do wedi. Akhire donga Allahumma a'izzal Islam lho. Umar ya Allah muga-muga Islam ku jaya lewat masuke Sayyidina Umar. Zaman itu cek preman, cek gendong. Suatu saat di Sayyidina Umar, ini yang cerita Quran, dia pulang dengar adiknya baca Quran. Jadi yang terkenal dengan riwayat, maca Toha ma anzalna alikal Quran apa litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Itu Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajul itu. Dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Ya, itu yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wow. Idza dzukira wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum nawa. Makanya ada kita ini kalau bolak-balik masuk, kita sebagai hafiz, sebagai khubat tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum nawa. Piye Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabihan mata niyatak sya'irru min hujuludul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca itu tasairu iso dadi dredeg dadi gemeter apa kulo ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khusya. Nah, ini Quran diwaca selama khusya. Mengenai acara pengajian itu didindani semua untuk khasanah. Orang pembacaan ayat suci Al-Quran. Juga seremonial lagi tidak pantas kan itu. Sono terus aja. Tapi nasibnya kemun seremonial murni. Usaha getaran itu. Misalnya orang ngelem suaranya apa? Orang suara kaitannya Quran. Cocok aku berkori lagi suaranya apa? Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi imam. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah bersama Walid bin Mughirah itu pakar saja, dia ahli merangkai kata-kata. Panjenengan tentang Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku dia. Walid dikadani Abu Jahal, Walid jek cek nang Muhammad. Dekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku dekne mergo belajar zikir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekno wong lali. Aku gedhe Muhammad, tapi nak ngrungokno karangane dhewe itu tertarik. Lha iku krono apa? Lah kan pakar fikih, cek. Wah. Walid tekon ning Kanjeng Nabi kan macane Quran. Sebagian riwayat diwaca surat Yasin, sebagian surat Tur. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok neng dari Najwa. Jadi dulu Arab itu orang-orang terhormat modern, gadah perkantoran. Kalau kami balik di tahun disebut tentang karya-karya dari Najwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah belonat. Bahwa wa kalamun bisirin wala kahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna alau la mubinu. Intinya ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu saat kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, gue malah katut ke sihir bisa. Gue malah katut kena jumpa jambine Muhammad malah kena bisa. Wah, akhirnya Walid mikir, lalu tahu kan komentari dia. Quran itu kemungkinannya tahu dari Walid. Aku terus bukan komentari dia ini disebut kalla innahu kana li ayatina anida saruhibuhu nabo sauda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar tsumma qutila kaifa nabo
qadar summa nazar summa abada wa bazar summa adbara wa takbar faqala in hadza illa sitrun yu'ta in hadza illa qaulun sampeyan roh asal usul Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qadar ya ben sampeyan sebagai kaum santri ngerasa dosa kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli mikir pemikir mulai zaman Walid padahal periode Makkiyah mulai Walid bin Mughirah jadi musuh besar Nabi zaman Mekah yang dipikel pakar Walid bin Mughirah Abu Jahal jeneng aslinya itu Abdul Hakam bapaknya Hikmah orang Islam gedeng gitu loh napa Abu Jahal jadi orang jeneng Abu Jahal itu musuh wong jeneng itu kan Abu Jahal bapak kebodohan enggak mungkin gua kayak jeneng napa Abu Jahal gua jenengnya nyanyian Innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa nama qaddar summa kutila kaifa qaddar summa nazar orang-orang sing melawan ayatina iku ahli pemikir innahu tak temne Walid iku fakkara wa qaddar dia mikir wa qaddar lan berasumsi apa serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar dia terlaknati dengan segala pemikirannya walhasil terus Quran cerita summa nazar terus dia berpikir lagi summa abada wa bazar dia yang penting anti Muhammad cemberut terus faqala in hadza illa sitrun paling Muhammad itu mau nglakoni sihir in hadza illa qaulun bazar paling kak Muhammad itu pengarang qaulun ini jadi pelajaran kami dengan hafal Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilah. Pinter menciptakan kondisi yang krono diolak-wali ilah. Lalu mulai riyen pun pinter iki disebut innahu fakkara napa? Wa qaddar. Sing beberapa kali diulang Quran yuriduna ayyufi'u nurallahi napa? Diabahi. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam diabahi lewat mulut-mulut mereka. Cara saiki memutar balikan apa? Mbok. Akhirnya dirunut ambek Walid. Yo ngene wae nek ngono komentari Muhammad itu edan. Lah kok edan piye mulai dhisik ketawa. Jadi mulane ning gone Quran wong kafir nak komentari Nabi itu kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Lah carane dene Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik itu rak dadi bapak. Dadi bapak terus dene dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kamsah. Nah ngono mulai saiki aja ana istilah Muhammad bin Abdillah, tapi istilahno Ibnu Abi Kamsah, anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Jadi akhirnya Muhammad itu anake Ibnu Abi Kamsah. Lah ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngono. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter uji-uji iso ngarang. Ngene, Muhammad gak di bapak yo ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyinun Nasraniyun. Jadi kanjeng Nabi secara geografis itu duwe tangga pandai bersih. Tepaan wong enak. Lah Nabi ku akrab macam tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yuqiduna ilaihi a'jamiyyu wa hadza lisanul arabiyyun mungkin. Muhammad itu iso ngono iku mergo diulang pandai bersih sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang kok. Iki jenenge innahu fakkara wa qaddar fakutila napa? Jadi mau kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Lu mulai kasus cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita saat ini karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kamsah. Muhammad diulang Qayyinun Nasraniyun dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama yang anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di afwahi. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, niku ya diputar balik terus nanti periode Madinah oleh tokoh-tokoh yang anti Islam. Ini ruang orang mikir berat. Misalnya Nasa Mansur dikomentari bukti kelimpah.
Padahal nata mansuh kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa tadi kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni dan muni B, muni C. Jika nasa mansuh juga menjadi awal nabi diguncang. Lah ketika nabi tetap diwajibno litung dirobi wa zikrolil mukminin, itu kemudian nabi dikei wahyu anyar wis sabatin alaika illal balagh. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajiban mau menyam. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetep ora. Paham ya? Jadi sampean sak niku ben paham bahwa polemik pertama Quran diturunno niku pun diamati secara intelektual. Intelektual sing sepihak yen niku nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi nabi mulai alit itu diatur kalimat saja. Kalimat saja itu tiang kampung, tiang dalam. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti sejarah Mekah. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi ndak ulet. Kebiasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Dia dititipkan orang-orang apa? Dan termasuk Nabi dititipno kalimatut saja. Terus teng kampung niku diasuh pernah bapak jenenge Kabsah. Ya mulane tiang-tiang kafir sing gedhe Nabi Muhammad ora ngistilano ora Muhammad bin Abdullah tapi Ibnu Abi Kabsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah itu mandi dimulai teng Walid nganti saiki. Jadi wow. Sampai nak lagi seneng wong, anteng dari khusyuk. Nah dari sing ra seneng wong kok lunak-lunak. Sampai nak lagi seneng wong serius, jadi ini serius. Nah dari sing ragetin sini mencurang. Belum gitu. Sampai nak delok presiden di sopo ae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali mikir rakyat. Nah tidak seneng ya, wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten, mulane dari Quran yuri duna ayat siu nurawahi bi ahwa. Wong sing aktif dari sing seneng, wong kok aktif. Dari sing ra seneng, dari wong kok tidak. Buya-buyi dari sing seneng ramah, dari sing gedhe wong kok buya-buyi kok wong edan. Ini itu masalah betul. Dan Islam sekarang mengalami itu. Yuridu na'yusi'u nurawahi apa? Lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, jadi kalau diceritakan yang di wartawan Islam. Ketika seorang a'agim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. A'agim jatuh tidak masalah, hanya seorang a'agim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat, kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama karena. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan a'agim. Tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entah ngamen. Kemudian kelihatan betapa dan masuk akalnya poligami. Anak ditarik tinggal di Rasulullah itu terus yaitu diakal. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang di poligami Rasulullah itu ngomong di nomor jagat papat, suidat papat. Nyongkone poligami urusan nafsu, urusan biologi. Itu disini cerita nopo bid'ah nopo biasa. Ini disebut dengan ayat kalla innahu kana li ayatina anida sa'u hibuhu sa'uda innahu fakkar nopo wakota. Innahu tak temne musuhe nabi ku fakkar, itu mikir-mikir, berpikir. Waktu darah berasumsi dari piye supaya itu hidup Muhammad. Tapi tarik-tariknya itu pun hilang. Tarik-tarik bahwa Nabi mengalami perang-perang intelektual itu. Ya terutama di kalangan kita, di kalangan santri. Paham ya? Jadi di pulau terangan dulu nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang.
Termasuk proses disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama al-Kadzdzab. Yaitu wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Dipalsukan. Wis macam-macam. Tapi wong semanten gini kuwi kula bolak-balik matur mukjizat Quran wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang enggak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sampai tak didoleh sejarah. Sampai Nabi wafat itu wong kafir gak sukses duwe karangan yang menandingi Quran. Musailama al-Kadzdzab nak ngarang malah kajen sa'al-filu mal-filu ma'adro kan apa? Mal-filahu kurtumun tawil wa zailuhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane. Kowe roh kuda. Apa? Gajah al-filu mal-filu ma'adro kamal fil gajah iku lahu kurtumun tawil bilale panjang wa zailuhu napa? Qasir. Terus ekornya pendek dari kanca-kanca. Lah yo terus artine ku piye? Maksud terus. Iki kalah karangane Muhammad. Maksudnya nak karangane Muhammad alam taro kefa alam buka ana nilai sejarah iki asabil fil. Alam taro kefa alam buka asabil fil iku ana sejarah. Jadi cek ilmiah. Karangane maksudnya piye? Kuwi order tenan malah karu-karuan. Itu enggak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, belak-balik Yahudi luwih pinter. Orang Yahudi luwih pinter ngene dari Yahudi, kowe duwe ento nandingi karangane Muhammad, terus kowe cocok karangane Muhammad itu hebat. Cek kowe darani Quran, cek wahyu kita ngakoni ra karo tenan. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo bakatane akhirat neraka swarga. Tandingi mek komik. Lho iki sejarah, ini kula boten guyon iki. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek sing Cina. Riyen cara negara paling maju boten Amerika tapi Yahudi Cina. Sing Cina sing Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Ya itu sing disebut Quran wa minan nasi mayyasbari lahwal hadis liudillah sabilillah. Wa minan nasi lan itu setengah sange manusa mante wong. Ya tarikan belanja sokoman mahwal hadis yang omongan sing ora ono gunane tapi tujuane lindillah ansabi. Jadi di barang komik digelontor ning sahabat ning wong Islam semua komik ya pirang-pirang sejarah ngaji mergo maca napa komik. Ya kados saniki Quran ditandingi ra iso setelah sinetron wong keprader kan. Mau dibaca ora repot. Kiai gitu kang elan gawe no partai dodolan tukaran sih. Wis takut terjadi jadi ora. Jadi akhirnya Quran ditandingi mek komik. Jadi mulai iki ya blek kale mek komik kan. Saat ini menang apa kata, mek sinetron, mek film, mek mainan dan sebagainya. Ku pinter wong Yahudi, jadi wis tau nyewa sak Musailama al-Kadzdzab gak sukses. Akhirnya orang rumus ini kok wa minan nasi mayyasbari nama lahwal hadis lindillah ansabi. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu murni ben orang tidak belajar kitab Allah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan bagi yang kakean mau kitab-kitab itu yang kemudian tidak botol-botol. Loh kalau masih lagi ngalir begini itu saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu waminan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri bersama ngerti tarikh. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadits Rasulullah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan Sunan Rasulillah wa ahaditsu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dua. Sehingga era itu. Tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis kalau nanti bagaimana Quran saja itu tetap tidak cukup. Wailah, kamu sial, wailah, kowe sial. Fahal kana fil Quran ada di sholat. Quran kan gak ngarang rano ada di sholawat. Misalnya nak dhuwur 4 rakaat, nak ngasar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Akhire wong sing terlalu Qurani, apa sithik kudu Quran ngalah. Mergo dhekne gelem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus sholat. Lah terus lha yo salat iku bentuke piye rakaat iki? Piye?
Kita kan tetap butuh penjelasan soal kamar ayat umumnya. Soal itu piye? Ini wah ceritanya wonten tiyang sok Quran. Pokoknya cuma ngomong be aku nak ora Quran. Ya saya kita ngomong Quran lagi musolat, terus piye orang sholat. Nah orang sana sing mutasil di Rasul. Akhirnya ditoleransi oleh ulama ya untuk hadis boleh. Yaitu gue jembadani bagaimana ngerteni bagaimana sholatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa aqimus sholat wa atu zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran. Misalnya wa aqimus sholat, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan sholat kamar ayat umumnya apa? Haji juga gitu. Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab al-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, baru tradisi hadis ulama-ulama besar kasus Sufyan Ats-Tsauri, kasus Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau, ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia itu gak belajar Quran. Sama nak percaya ketok tanganku, Imam Syafi'i ora ngarang fikih. Salah fikih sama nak aku. Ngulung tahu sih fikih tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang fikih. Imam Malik ya tidak pernah. Imam Malik juga hanya ngarang muwatta. Ahmad bin Hanbal dia nampung gak ada tulisan musnad pinter. Ahmad itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya berijtihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i gagal musnad Syafi'i. Lah saat beliau istinbat, manane istikhrajul dalil, gimana cara ngambil dalil sama hadis, proses istinbat Imam Syafi'i itu diselesaikan murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi' bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan puluhan tahun menjelma dari kitab Jadi orang beliau ngarang kau ngarang itu. Malah nak tenggine kitab-kitab fikih qala bil Muzani, qala bil Buwaiti. Intinya mereka masih anti nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia anti kita. Saat ini bosan, wong mau ini ngotok, roh bujere ini ngotok, mau Quran raro, dalil Quran ya orang, dalil fikih yang bersah. Niku buat tenang, saat tradisi itu tidak sehat, tidak pun. Mau pengalih fikih tenang, ya nak berapal Quran, atau ya Quran lu ngalih timbang fikih. Karena orang itu kafir, jadi nang lagi utama, ya. Itu tidak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Mayat dari awal-awal. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab Mustalifah terjadi mazhab macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak misalnya. Nabi hanya ngendikan misalnya al-halalu bayyinun wal haramu bayinan wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Ketika Nabi ngendikan al-halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang, yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Nah, terus saiki pertanyaannya, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya buduli, maklar. Terus kita mulai darani bel fuduli lengkap disihatin. Ada le maklar rasa orang melok duwe kok melok nentokno jumlahe rago. Ketika diarani fuduli gak salah repot wong sing uripe pemaklaran pirang. Wah, itu pakai modern tentang larang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya aja maklar, wakil. Larang wakil sah cara Islam. Ya akhirnya tunggare kok pakai saiki, bunga haram. Iki bagian barang. Oke, bener pada dia faktor mesti gento-gento, nak hukum mesti akal-akal. Zaman diarani kuduni maklar murasa, mergo laisa bimustarin wala baid. Iku jenenge buduli. Wong sing posisine ora mustari, ya ora bae. Lan ning mu'in ditulis wala yasiku bil buduli. Wong luwiyah. Tapi saiki wong dagangan kan mesti lewat napa? Makan.
Iki maklar dilebokno, besta dilebokno kategori wajib. Ya padha riba besta di kategori bagi nopo. Dulu penak ae. Supaya Islam itu syariat yang gede, uangnya jilbabi kabeh gampang oleh kok repot. Masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah pergi itu mau istikhrajul ahkam. Ini singkara pergi benar. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Kalau bahasa intelektualnya ngalami subjektivitas. Misalnya ini yang terjadi antara Imam Syafi'i, Imam Malik. Misalnya Nabi dawuhnya atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji, di saat haji melakukan pelanggaran. Fasiyamu salah satu ayam fil haji, wasab atin nopo ida benar. Gampangannya termasuk kafaroh itu poso pitung dino. Ida rojatum nalikane mulai sirokati. Mulai. Jadi Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafaroe poso pitung dino misalnya wong Indonesia ya mulai ke Indonesia. Dari Abu Hanifah ulama yo ora sambil sematu kamu to balik kanan ya semula. Sing bener ya padha bener. Kowe nak bertamu ning Jakarta, iku dari sembok tamoni asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak dari bojo masalah untuk omah urung darani mulai. Lah iki perkara sampai bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait asal sampean wis ngumpul sudah balik kanan ditakoni. Rugen endi? Sudah pulang, barusan pulang. Biasa para bojone belum. Nah, Quran mengendikan idza jatuh nalikane iki mulai konti. Ya perkara kan. Maksudnya mulai kuwi ya padha salat sing ngoten. Kowe nak salat ku nganggo pakaian sing paling mbok sukai. Lah wong Turki senengane jajanan. Ya nak salat kan saiki ulama Turki di jajanan dadi mergo iku pakaian paling terhur. Wong sarungan pakaian pemalas. Maling senengane sarungan. Wong banyak ku turu ning gerdu kalah dadu sarungan. Iya bener. Simbol kemalasan. Mulanya ulama-ulama Turki sholat tuh pakai sarung itu kan orang marah. Lalu kalau sering ketemu ulama-ulama itu ulama itu terdengar nyoal. Wong sholat kok pakai aneh ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan si arul Islam, jadi si arul wong malas deh. Dan sampai dulu datang Turki, tunggu di Budi, wong Islam nggak suka gua gak. Di celana nggak berjas, kuret, sholat. Mereka tarif sholat, kalau kudu zina takut nganggu zina, nganggu pakaian sifatnya pepakai. Jadi orang kaya kiai itu terus kancingannya orang bener, Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarongnya ngeper, dimami dewe. Dimami dewe, dikomati dewe. Itu, ya itu tadi, kalau sudah pakai itu bisa masalah. Akhirnya ulama ini sampai sekarang begitu. Wali Songo kali Jogo milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian. Wong Turki ngoten niku tetap celananan berhina dia sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang Indonesia punya gaya yang lain. Nah sing repot nak sholat nganggo teori falak. Iki saya peteng masjid Cina iku ana sholat sing madhepe ngetan. Jadi mungkuri kabeh. Mungkuri napa? Kan, niku mbok penemune mbok pakar palas, mbok pancen tertesat ora. Niku teng sejarah niku sakniki juga mun dirubah, tapi sudah disarankan oleh Rabbul Alamin Islam untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat. Jadi ya nak menikan balik kanan rapopo. Jadi misalnya ngulon, kok madeng ngalor keliru. Nak balik kanan tetap sore takbal. Mereka bumi. Iku ya ada masjid sing teng Cina. Niku bedane. Jadi kalau cerita Abu Nawas dikandani omamu kemalingan. Lah maling melayu di ngulon. Sing tak kok pakar astronomi. Dia melayu medan. Lho kok tak kandani melayu ngulon kok malah melayu medan. Jare iku boblas. Ora ketemu. Yang dari bumi apa? Lah itu mau repot, tak untuk masalah pikir.
Ya mulai nanti saat ini jadi masalah. Ini cerita serius ilmiah. Saya ini jadi masalah. Imam Syafi'i dinyak tenang. Dalam hal ini mazhab Syafi'i itu tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbal kiblat itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh mazhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke ainul Ka'bah, sholat yang sak dunia mesti rasa. Mungkin, lah kok sah disebut di caranya. Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi, atau taruh saja biar gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau stop melebihi 10 meter mesti orang madhep. Lah kalau kali sekian negara ora beda negara. Jadi sholat yang biduan itu madhep Mesir, madhep Meksiko. Jadi niat madhep Ka'bah malah madhep di Cleopatra, Fir'aun. Iya, kalau selisih 1 meter kali sekian negara bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara. Sebab itu madhep Ka'bah, madhep di. Akhirnya Abu Hanifah ya madhep Ka'bah itu kayak kira-kira madhep negara Mekah. Kan sampai dihitung tuh, misalnya ini penting caranya. Kalau Ka'bah misalnya luasnya 40 meter, logikanya berarti semua stop atau bentuk masjid tidak boleh melebihi 40 meter karena nanti punya akibat tambah luas tambah madhep Ka'bah. Apalagi kalau jauh, malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah, masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Basim Asari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era Keraton, kasus zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep ngulon. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rostil kiblat bisa dihitung secara falak, kan pasti kalau dihitung secara apa? Falak. Sakit banget bang, misalnya Ardi Barat Mekah itu pirang derajat, Indonesia pirang derajat, kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali, entah 3 kali itu kan sakit dihitung ya Marosdil kiblat pas tanggal sekian, jam sekian, matahari tepat di atas Ka'bah, berarti semua bayangan menuju kan sakit dihitung secara falak. Akhirnya masjid teng Indonesia ketika era Ahmad Dahlan Basim Asari di modern yaiku kudu madhep ainul Ka'bah, yaiku lewat teori falak yauma rosdil kiblat. Lah berhubung rubahna masjid iku tasjid nio-nio akhirnya besok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap madhep kiblat. Kados masjid teng Kauman teng Budi-budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mereka nak nuruti fikih fanatik, mestinya luas masjid juga tidak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai kayaknya kalau fikih teman-teman yo piye nggak tahu tulis bulat nih. Paham ya? Jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kitab. Tapi saat ini buat wong Islam Quran apa dihafal, kitab fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah, jadi nasihat Quran kan ya sederhana, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, saling berwasiat kebenaran, kesabaran, udah biar damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak tidak balik itu gimana? Harga diri kok digini. Itu kan teori muda, Quran orang teori ini. Itu kan repot, ya itu kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang lebu nih, bahwa ayatum bayinatun di suduril ladina utul. Ya akhirnya jadinya ngeten nih. Permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas. Sementara orang sudah tidak kembali kepada kitabullah.
Di contoh ini mau kasus masalah kiblat, kasus masalah wasapaten idarudatum, kasus masalah makanan. Makanan wak doyek sekali kita. Gara-gara daging sapi itu kicok haram, kabeh haram. Wakil barang kabeh haram, sing halal kena flu burung ya kan malah repot. Kosmetik di ngoten. Kita ngasih peke, sing ono alkohol hukumnya ini. Jadi tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Apa hukumnya ini ya dibeli ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Sawangan itu nak sing saking degan itu. Sawangan nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Nah tenggene kula namine tuwak niku. Sawangan nak tuwak itu haram tenan tapi nak semprit dikemas sapi sawangan halal gampang bodone wong Islam. Padahal podo-podo tertera mengandung alkohol. Tapi semprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, nek ngombe tuwak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya podo-podo mengandung ragi, ngandung napa alkohol. Sebelum penak bodone wong Islam. Jadi masalah lucunya itu tadi. Kenapa yang alkohol yang diragi di tuwak sawangane haram tenanan? Nah ning semprit kiai tertentu sing nekat gak ngombe napa? Semprit. Kiai tadi pun kurang sedang. Tawangannya ya Islami, artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngombe toa, lo biasa tentuban itu terkenal toa. Ini balik mana terkenal toa tentuban. Lo biasa kadang ngombe gitu. Ya tak kok, lo kebiasaan mana ngombe toa. Tapi kamu tunggu itu kan ada toa. Dan asli agak mabuk, ya orang mabuk, kalau ngombe gebrit. Nah kenapa nak alkohol di gebrit? Padahal tertera resmi ngandung apa? Kue radar haram naik jarak haram. Jadi kita ini ya, itu akal-akal orang Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, terus rasa tandingi, terus karuan keliru. Wong sing pakari saja, wong ngarang karu-karuan. Dalam al-Qur'an, al-filu malfil, wa ma'adrokan apa? Malfil lahu kurtumun tawil, wa zairuhun apa? Kosir, maunya apa? Akhirnya ditandingi, kalian buat milan nasi, mayas dari lahwal. Dan saat ini nganti mandi. Gitu. Orang itu mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Ada misalnya adu polemiknya tentang tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini tidak tentang buku. Buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Paham itu masuk nih, bangunan nasi nopo mayas tadi. Akhirnya sahabat itu belajar komik nih mau cerita tentang Titu, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Akhirnya dorang ngaji, dan Nabi ngerti kok dorang ngaji donimbi, do mau komik ya Rasulullah. Jadi kita di sinetron itu. Lha iki tenan sampean delok tenggene asbabun nuzul teng lubabin nukul. Pokoke teng kitab-kitab asbabun nuzul asal usule wa minan nasi mayastari lawal hadis orang Yahudi itu kepengin wong Islam gak istighol di kitabillah. Terus Allah juga nenggone selikur ini diterangno awalam yaksihim anna anjalna alikal kitab Islam apa? Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno iku? Aku sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek gak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas apal Quran terus ngalim saiki sampe butuh kitab liya. Awalam yakin anna anjalna alikal kitaban apa Islam apa? Wong itu tadi dengan paham kenapa silsilah Quran didustakan itu tidak bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu nomor pulau terus ini supaya waminan nasi majen saya apa lawal hati. Walakot makan nakum lan teman-teman nampak mak ingsun kum isro kabeh ya bani adam fil ardi ing dalam. Waja'alna lan gawe sapa ingsun nakum maring sira kabeh siha ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan dia ilawan ya. Asbab maksud dia ini mesti wonten qiraah sing ma'ais diboten ngangge ya tapi ngangge hamzah. Dia iklan ya asbaban tegese pira-pira sebab. Pak isuna kang urip sira kabeh dia kelan asbab. Utahe dawuh ma'ais jamu ma'isatin iku jamae lafaz ma'isah.
Qalilam mataskurun, qalilam titik banget tak kidil kilah, krana nau kidil kilah taskurun syukur sira kabeh ala dalil ngatasi mengkono-mengkono kabeh. Walakat kolak nakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kuming sira kabeh abagum tegese bapak sira kabeh agama ada. Cuma warna aku mengkono ning gambar sapa ingsun kuming sira kabeh warna. Tegese gambar sapa ingsun duwe adam. Aw antum utawa gambar sira kabeh kidori ing dalem gegere adam. Sumakul nama kono li ngucap ingsun lil malaikat marang malaikat usjudu li adam. Usjudu sujud to sira kabeh agama maring adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bikin sina kelawan dilo. Maksudnya buatan kabeh sujud salat. Pokoke kabeh kata sujud sak liyane Allah iku artine buatan sujud kabeh sujud salat mau sekedar di dilo. Dilo iki kila kelawan dingkut. Pada itu mongko padha sujud to malaikat ila istika kecuali abal jin. Bapak izin, karena ana sapa iblis benal malaikat ana antarane malaikat. Lam yakun ora ana sapa iblis minata sijin setengah sange wong sing sujud gak. Ora dawuh sapa Allah taala mau te apa iku manak ngalang-alangi apa mata ing sira Allah terbuka yen to sujud sira. Laut elai zaidatun zaida. It amar bukan alikane perintah ingsun ka ing sira. Kina amar bukan. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun gurun luwe apik minggu tinimbang ada. Pola tani damel panjenengan ingsun minaring saing rokok. Wa pola kalulan gawe panjenengan bu ing adam mimpinin saking lemah. Kula luwih terhormat, kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten adam trimo saking napa tanah mimpinin. Wa pola kalan damel panjenengan bu ing adam mimpinin saking lemah. Pola dawuh sapa Allah taala fahdin. Mongko meduna sira minghasan jannah minal jannah. Wakila minas samawat Fama yakunu laka mongko ora kayut jolaka kesisir iblis anta takabara yen to angkuh sira fiha ing dalem jannah. Fakut mongko metu sira min datang ing jannah. Inna kata temni sira wa sawirin setengah sange wong sing ina kabeh dari dan wong sing ina kabeh. Kala matur sapa iblis angkir kula aturi ngenteni ngekeki penundaan panjenengan ingsun akhir. Tegese ngatur panjenengan ingsun ila yomi pasun maring dina den tangno sapa manusa ayat sing manusa. Kala ngucap, kala dawuh sapa Allah innaka satemene sira iku minal munzirin. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum, maring dina sing den tentono. Waktan nafati ulati kese waktu dipan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, "Fabima atuitani, mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun." Diwa ika tegese sebab oleh nyesatno panjenengan limaring ingsun. Wal ba'u tiba lil qasam mikrono qasam. Wa jabu tiga qasam ngene la akaidan lagi sirata kal mustaqim. Yektine bakal nunggangi ingsun. Lagu maring Bani Adam sirata ka ing dalan panjenengan al-mustaqim ingkang sujud. Ai ala torek sing ngatasi dalan al-mujil ingkang nyampekno ilahi kamare panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun yumin Bani Adam mimpiin edihim saking antara ngarep-ngarepe Bani Adam mamin kolbihim lan saking guri-gurine Bani Adam maan imanihim lan saking arah tangane arah kanan wan sama itu saking arah kiwa min kuli jihad yang dikese saking saben-saben arah fa'amna uhu mongko nyegah ingsun yumin Bani Adam ansulubi saking ngambah dalam kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tadi lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ingin to nekani sapa iblis min fokuhim saking arah dhuwure Bani Adam li ala kula supaya ora ngalang-alangi sapa iblis benal abdi ing antarané kawula wa benar rahmatillah lan ing dalem antaran rahmate wa taala wala tasidulan ora bakal metuhi panjenengan aktaruhum ing aki-aki Bani Adam ora jinan petuhi sakirina kali wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin kabeh kala dawuh sapa apa ini kalau terang, terang wow, menyangkut Quran. Kemudian termasuk Quran adalah cerita, ya. Cerita diusire iblis saking suar. Ya Quran mau cerita iblis itu bodoh Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan iki diusir saking. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era Tabi'in, era Hasan Basri, sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atha. Terus ana masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat
Jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam ku tau manggon daerah sing kebun, sing rimbun, sing apik, berhubung Allah duka diusir. Lha iki maksude piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah napa? Kerja. Hal itu nak terima. Yo ora iso swarga tenan ning ndi. Yo ora ora urusane wong alam itu kan paling pinter muni wong napa? Alam. Woi, pokoke ora ngono. Ora terus India dipindah ngemudi Mekah. Yang nanti saat ini juga perkara. Pokoknya anggar Quran itu difekihno, diteoligno, jadi kelompok-kelompok tertentu mesti masalah. Itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasinya manusia itu macam-macam. Gitu nih. Cara sampeyan di sini lahir kok neng angkasa luar kono, neng antariksa. Kita lahir di luar pesawat. Ya. Kira-kira darani bumi langit tau ora? Langit dong, sampai yang dua pesawat itu dua di langit bisa gitu kan? Berhubung lahiran yang bumi yang bangun di dua itu langit. Sampai saya kira anggota teori falak. Isowai sampai saya kira posisi ini sorong teori falak yang berbunyi berkoni ini. Tak boleh kan? Mulane Imam Fakhrul Razi ditakoki ini saya ilmu kelas tinggi ditakoki Fakhrul Razi. Nah, maknane Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane. Ya kadang sawangane ya kadang nganggo ilmu falak. Maksudnya ilmu sawangane iki. Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rupanya tenan apa? Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolaatis samsu. Matahari Engkau ketika matahari terbenam, ahli falak lah yang muni gorobatis samsu, matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang ngumpuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas ngumpuri matahari jenenge bel. Ya mestinya orang-orang tolak samsu, gorobati samsu mestinya ngene. Aku lagi ramadhan seringnya ini, mulanya aku neng bengi. Madhep seringnya mulanya neng ri. Begitu seterusnya. Lah saya ketika Nabi Adam diturun ke langit, ikan wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulanya sama ngasih tafsir pola Razi, Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah ini yang disebut waladzi ja'ala samsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina nawa wa Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Itu supaya aku iso niteni kita alamu ada di sini naro. Supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Jadi itu biar santri-santri ngerti bahwa saat kita raiso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu yang diajar Quran, yang diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo itu mau belajar sabar yang era Quran. Kalau sabar itu kan kita marah terus senang orang nasihat sabar. Wes ra duit malah kan mikir falak malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran podo-podo ayat, angger sing ayat sae gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian ayat sabar gak populer, mergo mereka seneng dinamis. Ayat falak populer. Jadi nak pondok ayat sabar populer, ning kampus ayat-ayat sae populer. Tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang ayat tentang sae. Jadi kalau tak cerita, karena sains ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan, misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu, sains, pengetahuan. Itu disebut waladzi ja'ala samsa dia awal qamara apa? Sama tak cerita nih, zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabbar. Niku pun sakit, misalnya sistem navigasi pesawat itu yang bantu tidak teknologi tapi pengetahuan kan sakit dihitung tuh. Garis bujur bintang di Irak itu berapa, Mekah berapa, Jogja berapa. Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti
garis bintang berapa, nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa. Berarti yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang marah bilkiblat tadi diketahui saking biduan ini sakit, saking juga sakit. Urdu barat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian. Berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis di atas Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap Jakarta. Itu jenis ta'lamu ada di sini napa? Wal. Tiang nelayan nggih ngoten, wa bin nasmihum yahtadun wa alamat wa bin nasmihum yahtadun. Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu naik kuning lor atau ning gitu. Ini ben koyo rugen barang sing gelem ngaji. Senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, termasuk Quran juga bicara sains, ilmu pengetahuan. Itu bisa gitu. Kalau di sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Di bangsa belajar spesial falak kasus Abdurrahman falak itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya bantu mesinnya bisa bergerak. Tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Gitu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti di Cerdono ini bujur bintang berapa, pesawat juga gitu. Nah kita sekarang juga bisa ngitung sekarang di Mekah itu jam berapa, atau posisi matahari di mana. Jika apa itu penetapan kiblat itu sakit ditentokno sing disebut yaum marsil nama kiblat, kalender awal bisa dihitung. Itu jenenge ta'lamu ada di sini apa? Lah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi itu istilahnya ketara nak pakar falak. Walau itu fikah fihim salah samiatin sinina. Itu diterusno wasdadu napa? Karena falak niku mengacu pada komariah atau samsiah. Jadi kalender sandunya mau mengacu loro nak arah komariah. Samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena komariah bisa 29 dan bisa 30 saat. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 30. Sementara tanggalan umum sering 30, yoi kadang 30 siji tanggalan samsiah. Itu dihitung nak tiap tahunnya rata-rata kacek pirang dino, keluar nomor nomor itu kali 300 tahun jadi tanggal tahun. Mulane Quran ora muni salah sami atin dinina tapi ditambahi wasdadu. Itu dihitung perbandingan komariah kalian kan sama dulu tentang ilmu itu. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu? Itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu kan bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Ketika Barat maju, Eropa maju, orang Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk ya Quran itu. Sama tak ono pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang waladhi ja'al samsadiya awal qawam nurah wa qaddara apa. Mana bila ta'lamu ada di sini apa? Tidak ada. Injil soalnya keterangan itu cinta damai kasih nanti tabuk pipi kanan jangan pipi kiri. Jadi nanti hasil nanti kita yang menengahi. Kalau Quran tidak ada. Tapi orang itu orang Islam dia tidak belajar. Terus yang kafir kita tidak belajar. Bukan perkara. Lalu kalau ngaji memiliki contoh terasa atau kalau kampanye ilmu Quran yang semestinya termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem nopo jenis pertanian itu ngantung ilmu falak. Sama kalau pakar falak ngerti ini musim kemarau, musim berat sakit dihitung. Ketika bulan ini masuk musim, bahkan gerhana itu bisa dihitung detail. Gitu, sama ada kalender. Mulane ana wong kok sawal ora percaya kitab ya nemen klirune. Meneh nek ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detek. Nggih to, misalnya jam 09.00 kok gerhana. Gerhana dimulai jam 9 lebih 10 menit di kemiringan selatan.
luas gerhana sekian inci, lama gerhana sekian men. Itu rata-rata benar apa enggak? Benar kan? Padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Iya dong, misalnya dari kalender 2009 itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama ini mau sakit digarap. Itu sakit nebak detailnya gerhana. Ya percaya. Angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana itu. Tapi kenapa angger siji sawal gegere ra perkara iki? Jadi syaratnya kudu ru'yah. Bareng kena wong gelah teragung ru'yah dindel kaya NU Jawa Timur. Ini ketuaan itu kanca kula cerita. Wah kula merasa dosa kok juga pangeran piye bisa percaya be wong gelah. Ya merasa dosa barang yo bento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pikirannya ada hadis bahwa sumu liru yati wa aftiru liru yati. Orang itu harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian saat yang merasa melihat, mengklaim melihat itu tidak ahli ru'yah, tidak orang yang memenuhi syarat. Ya itu kali kok ngeten, kowe nek ana wong tiba nulungi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya wis suwe nek ana wong tiba kon nulungi, lha kowe dhewe ya pincang. Nek ana wong ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulai teng sarah-sarah hadis terangno, maksudnya sumule ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah, ya ru'yahnya ahli ru'yah. Ru'yahnya yang pakar. Nah kemarin kan janda. Tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam yang Tanjung Kodok orang muni ru'yah, sing wong belah Madura dhewe aneng laut muni ru'yah. Time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ru'yah, kok sing mata telanjang muni napa? Ru'yah iku iso dinalar tingkat akurasi. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ru'yah tampo akal. Muni wis rapat poso ora uwes. Mergo ru'yah bodoh. Ru'yah bodoh kan seneng lho. Mbok bener ora pokoke oleh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalem Imam Surmanto riyen teng zaman Kejatan Wetan cerita tidak semua orang Syafi'i berpendapat takdimul ru'yah. Sama delok teng Sarayana banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Lah bukti aturannya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa tulisnya ngitung gerhana? Lamanya gerhana dimulai menit keberapa? Terus miringnya gerhana di sisi kanan bulan atau kiri. Dan itu rata-rata benar. Paham ya? Ini yang disebut ya selalu naka anil ahillah kuliah mawaki tulinna sinoboh lah. Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu dia mawaki itu nopo sebagai tanda waktu, tanda satu peradaban waktu, proses nopo. Tapi ilmu itu dimatikan ya justru oleh pesantren sendiri. Neng ilmu umum diurip lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu belum pondok. Sampai riyen gurune gitu resan jenis Jalil bikin rubuk misalnya gambarnya kalau tutup es nih, sampai mungkin nanti ngaji ngerti ono kali jati bentuknya nyata. Mau kayak tutup dawat nonton. Ini waktu sekolah dinnya, itu gua tutup dawat kok bobo. Diarani rubuk artinya itu nak logika dia bener. Dunia itu bulat bola. Sing iso tak matlak di ilmu itu mau 1/4. Sebab itu kejadian dunia sing podo itu mau 1/4. Kalian yang memiliki bengi, berarti sing bengi yang mau 1/4. Saat ini soalnya Arab Saudi sorino terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan ngoten lho. Lah sekarang di sini tropis. Ya paling 1/4. Kowe nek ning kutub kepen jedindil panas. Napa? Penuh napa? Niku di ilmu niku. Jadi donya sing sak iklim sak wektu mau rubuh mau 1/4. Liyane temriki tropis, temriko kutub. Memiliki matahari terbit 12 jam karena kebetulan dilewati garis katulis dewa. Nah, tenggene kutub isorino mau 8 jam 9 malah setahun gorino pembiro. Paham ya? Lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuh. Jadi dunia sing kembar mau
4. Liyane kok tolak berat. Tapi ilmu itu mati. Lah barang mati ulama Indonesia dipek ayem. Iki jenenge pintu. Wong Arab Saudi bodoh kene ra bodoh. Pusat Islam ning Arab. Ya repot kena bodoh. Wong Arab nek kene wong padano iki urusan wektu. Repot nganggo logika. Wong Arab bodoh ora anut repot. Bolane kok kula. Dadi pancen bodoh kok kulon. Repot itu tadi. Lucunya itu kalau kau nak ngaji ngaji terakhir emosi itu ilmu Quran dan kita matikan sendiri. Padahal jelas ayatnya sore yang selalu naka anil ahillah pun dia mawati tulis. Walladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nuran wa qaddarahu mana jilali ta'lamu adada sini apa? Mulai mana terus? Ora dawuh sapa apa utus metu sira minasani janamatmu man hale den dinano bilang jati ema iban ing kang den dinano amampu tanpa hale den. Mazkuran ingkang den dono sange rahmat mubarakan tegese den dono ane rahmati sing rahmat. Laman iki uti wong kabeh kang anut sapa man kae sira mingin sange manusa minana. Walamu telamu tidak kron tidak umwat atun to dan hari kok sambare kok. Wa di sini kosam ngene la amla anna jahannam. Ini bakal ngebai ingsun jahanam yang rokok jahanam ingsun sangi siro kabeh asba'ina halis kabeh. Minta begede sangi siro biduriya jika sertane anak turun siro. Waminan nasilan sangi manusia. Wafilan itu tetap ing dalam jawal amlaan namun kani saat terus yang ingkum asba'in itu. Tasliful hadir utai menangnya domir hadir ala wa ing atasi domir hoy. Wafil jumlah diulang itu tetap ing dalam jumlah makna jaza iman. Utai makna jaza makna jaza iman asatiyah tikang satiyah. Man tabi'at ka'u adibhu man tegese uti sapane wong tabi'an sapa man kae sira wa adibhu mongko nyekso ingsun kuwi wa qala lan dawuh sapa Allah ya adam ya ada fuskun menanga sira antawi sira tak didun didomir di fiskun li tofali wa kita lan kudu sira hawa bil masjid ajana ta ing swarga fakula mongko mangono sira mek hae siku masangking apa wae te karep sira wala takrobalan ojo mar-mar sira hae bisa sira ta ing lawit bil akli kelawan mangan hingga saya haji saja. Wajah tiada cara al-fintoh gandum bono. Karena tadi kita terus hilang. Buah yang dimakan wetak Nabi Adam maupun negara ini gandum. Tapi nak versi Indonesia buah terlarang buah apel. Jempol. Jadi ngaku versi ini apa? Gandum buah apel. Soalnya melanggar. Pataku nama kono siro guna eliminasi tengah sayang sing dalam kabeh. Rasa mongkong ribila kumamarin adam lan kawak sopa setan iblis dikse dia supaya ngitokno sopa iblis dira dikse ngitokno sopa iblis baru kumamarin adam lan kawak ma ing perkara wuria kang den tutupi sopa apa ma eku ilam minal muar beda wuria wajan ku ilam minal muar anu masang adam lan kawak rupane min sawati masangking wadine utawa napa nggih barang olone adam lan kawak wa qala lan ucap sopa iblis mana hakuma rabbukuma hadis saja mana orang nyegah kuma ing sira loro sapa rabbukuma pangeran sira loro an hadis saja disang ing lawit ila antakuna kecuali ento ana sira loro karo hak antakuna ora wedi ento ana sira loro malaikat ini dadi malaikat karo wa quri'at dikasrillah malaikat ini altakuna ana sira loro minal khalifina saking wong sing langgeng kabeh lane terus kiye Jawa nak ndarani wit khuldi mergo wit sing zaman iblis milju dan kowe ora oleh mangan wit iku ya mergo pangeran mestikan di. Kowe ora sebagai pangeran awet. Mergo dekne mangan wit kulti, lan nek mangan wit kulti ya awet. Autakuna apa? Bilang kondisi, nah diarani pohon keabadi. Abadi ya, kolidan itu diwarai setan. Kowe ora nak ben abadi. Ya mangan wit kulti, mana terus ye nak cerita pohon apa? Kulti, kulti artinya abadi. Kowe dadi nek mangan wit iku terus abadi. Ya biasa tertarik. Tapi tertarik Nabi Adam mengikuti terangkan orang kok perkara diri setan buat. Ketika kita kali pangeran, dah lalu akhirnya nurut setan. Tak kandang ini nurut setan kok nurut setan. Nih gue mari kita beri sumpah nanti namanya jenengan wawohi. Lah kulon boten nyongko nak wonten tiyang kok wani sumpah sing bodoni jenengan. Akhirnya be Allah langsung disepuro. Pas tabau roh dulu pada lalu minat. So.
Ini ruang berpaham ya. Jadi iblis ketika ngerayu Nabi Adam gak tertarik. Dan mangan khuldi. Mau dilarang pangeran. Kowe nak mangan itu jadi raja. Al-Taku namnal khalidin kok kowe ada? Iki ra ngandel. Mulai Nabi Adam ngandel iku wako sama guma. Iblis wani sumpah. Wallahi iki sarane pangeran. Demi itu tuh. Akhirnya Adam mangan. Ketika mangan, bon disir pangeran sempat ditakoki akhirnya kowe kena apa kok nurut kita? Gusti, pengapesan kula nak wonten sumpah sing ngatas namakno jeneng. Jadi kula niku mboten nurut iblis. Kula niku mboten saged bayangno tiyang kok mendustakan asmane jeneng. Akhirnya ambek Allah langsung diangkat jadi nabi sing pilihan. Pastabah rabbu. Mergo wedine sinten Nabi Adam nganti percaya iblis itu bolak-balik faktor namane Allah. Jadi kalau gue kebodohan sampai uang bergawang muni Allah itu sampai pengiran itu diganjar itu. Itu kebodohan. Lalu kan dibodohi kiai atau ulama atau orang soleh itu diganjar pengiran. Gue percaya nih atas nama tuh Tuhan. Lu kan tadi pulau belajar takdir. Artinya kan hormat kita itu bukan pada orangnya, tapi karena kita Allah. Kulon boten nyiro, boten singkat, wani bodoh ini. Dulu tenang. Paham? Jadi itu asal kenapa Allah begitu mudah memaafkan Nabi Adam. Sampai menjadi sebagian ayat terang fajtaba rabbuhu faja'alahu. Langsung dipilih Allah. Sudah sampai pakai surat Maryam atau surat Toba itu. Innalaka alla tajua biha wa la ta'ra wa annaka la tasma'u biha wa la tasafa wa baita setan terus akhirnya nanti mangan. Terus wa aso adamu rabbahu bahwa summat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Summat taba mongko milih sapa Allah ing Adam. Sapa rabbu fataba alaihi. Jadi bareng langgar Allah langsung ngobati. Mergo ketika diinterogasi Adam, Gusti kula mboten percaya kalian iblis. Tapi nyebut asmane jenengan. Kulo nu pengapesan wonten tiyang asmane nopo? Jenengan. Ya kayak di dunia kita itu ada penikmat atas nama agama. Itu pengapesan. Wah bodonilah lewat jalur kaji ya, menglihatkan sidik-sidik wong ikhlas. Wong mergo ya atas nama nopo? Tuhan ya atas nama Allah. Lalu kalau ibadah paling seneng sholat, orang nak didol, boleh bisnisnya biye. Bisnisnya ketu ya wajib. Kalau sholat ketunan ya sah. Sarung, celananan ya nopo sah. Kangelan di bisnisnya sholat. Nah haji rak ora, pakaiannya kan khusus ikram. Wadah detail, gak oleh yang jahitan itu tuh nganggo desain khusus. Akhirnya pabrik kan itu bidik pakaian nopo ikram. Sholat aku hati ya. Pakaiannya juga, sarungan di rawatid, oleh ngambil celok, kemulan ya oleh, kalau sholatnya tak labah. Sholat, nggak nabi di sahabat kue repot sampai dilakopi hamamatul masjid, merpati ini masjid, mereka berdino jamaah. Itu nak jamaah takoki nabi, lo cuma jamaah kok dewan, kok gak ambil bojo, gusti sepundi, kalau itu kan namun tunggal, nak pulau gue bojo pulau belosor, nak bojo pulau sholat. Kalau nggak, angin kiri ini. Iya, jadi nabi ya, nak ngono luwe api ya ngono lu. Sesuai gak kuat kiri, dungo juga nabi siro dungo juga. Soalnya wala-wala zaman dungo juga. Dari juga mulai dimedus gak ada maaf, bisa tambah ada maaf. Akhirnya jadi kedua, begini. Akhirnya dengan salah baru dasar musang, dari salah baru artinya apa? Musang. Jadi bisa jenisnya orang salah abah, kayak Abu Jahal dan ibu bisa jenisnya orang apa? Abu Jahal. Saya sholat itu repot, sarungan tok ya, sholat yang tiang-tiang kuno ya sarungan tok ya, damai, orang zina aku. Orang kayak di bisnis loh. Paham ya, jadi mulai rian, nenek moyang kita, leluhur kita, kebodohan, nak bolak-balik di atas nama Allah, yang disaiki, Allah didal-dal. Ini anak senang kiai, ini selamat dunia akhirat, milih partai ini, kan ya adalah Allah. Nah, kepen kaji mabrur kudu wonten sing mandu. Mergo nak mboten wonten sing mandu rawan mboten sah. Nah, sing mandu napa mikir ya niku.
Ya karu-karuan. Tapi yo halal, bukan masalah. Enggak apa-apa, muni buat dari nanti ikut, enggak apa-apa. Enggak apa-apa itu halal, bukan masalah. Tapi sejarah, kalau ada masalah ini, tenggene, kenapa Adam itu begitu? Jawabnya Nabi Adam, ya Allah saya itu tidak ngira bahwa enggak ngira ada orang yang wani mendustakan nganggo asmane napa? Paham ya? Mulai tertarik wako sama huma ini lakuma laminan nasi. Wako sama huma. Lan sumpah-sumpah. Foto-foto sopo setan. Baik semari. Huma ing Adam lan Hawa. Aksama di sumpah-sumpah sopo setan. Sopo iblis lan huma marang Adam lan Hawa. Billah lan nganggo asmane. Boleh itu Adam lan Hawa. Ini lakuma laminan nasi. Ini saat temen ingsun laku mamari sira loro lan nasi ini setengah tangi mung sing nasihati kabeh kita. Wah, iki tenan apa ini aku apik. Padahal la rumah apa? Biru. Padahal lama kan iki ana sapa Adam lan padahal la rumah mongko netakno utawa napa nurono sapa iblis lumah Adam lan Hawa. Hatta tegese nurono sapa iblis lumah Adam lan Hawa an manjilati iman. Sangking panggonane Adam lan Hawa diururin kelan kesesatan iki sange. Kalau mazhab kamu mangsane nyicipi sapa Adam lan Hawa atas ya akal amin ya kedan nyicipi bebadan. Wong sung pertelo lan maka Adam lan Hawa apa sawatu apa aurate Adam lan Hawa. Ora tegese pertelo likulin rumah apa kubulu wa kubulul apa wa kuburu. Wa tumia kulum min rumah sawatan ing barang sing eleli anang kita apa. Karena kebuka edalik ya sudah tidak sopo soriku wong kang duweni istilah perkara. Waktu pikolan kumandang sopo Adam lan Hawa ya sifani halin jahit sopo Adam lan Hawa aku dah. Ketika kumandang sopo Adam lan Hawa ya zikoni jahit ali iman warasul jannah sanging nopo itu daun swargo. Lihat takiro supaya tukupan sopo Adam lan Hawa bisa warasul jannah. Wana dalam undang-undang rumah Adam lan Hawa keporo rumah pengiran Adam lan Hawa alam anhagumah. Ana ta ora nyegah ingsun kumaing sira loro anti kumas sajaro disangking mengkono-mengkono wis. Waktu lan ucap ingsun lagu mamaring sira loro inak itu ana ta temne setan lagu mamaring sira loro. Iku aduwe iku musuh mubin ini kan jelas. Berinul adawati itu yang jelas permusuhan. Wa istiqamu li takdiri krana takdir. Ora matur ta donga sapa Adam lan Hawa. Robbana. Do pengiran ingsun dolam nangani kaya ingsun antusana ing awak dhewe ingsun. Dimak siapina kelan maksiat iki. Wa ilam takfir lamun orang ikro panjenengan maring kita watan hamlan melati panjenengan ing kita. Lan aku naen kene ana sapa kita minal khosirin aku setengah saking pira-pira wong sing kulo. Ora matur sapa Allah dan ngendikan sapa Allah istitu medina sira kabeh Adam Hawa. Dina lan perkara istamal kuma kang mengku sira loro ali ngatas firman min duriyati kuma sang anak turun sira loro. Badukum tes bagian sira kabeh badu surya. Iki titahe pengiran. Pas medun ing swarga dicitahi pangeran ba'dukum li ba'din anak putu mbek anak putu sing liya ya tukar. Dene nek ana wong tukaran niku serta kabeh. Peradaban tertua manusia itu tukaran. Mergo pertama Qabil mbek Habil dadi menungso itu pertama tradisine napa? Tukaran. Mulane kabeh ngaji kula wingi tukaran sekarang tuh baik sekali. Mbok neng-nengan mbek MLG ngoten. Riyen nenek moyang kita tukaran paten Cina. Istilah pangeran ba'dukum li ba'din apa? Ba'dukum di sebagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Ibadin maring sebagian dzurriyyah sing iku aduwen apa? Musuh. Mintul ibadihim saking dolime sebagiane manusa ba'dan sebagian. Istilah pangeran ngoten. Makane di ilmu ini tukaran itu nemen-nemen. Enang-enang wonten mawon, liburan. Wong ora ana sing gedhe kurang kegiatan. Kita harus syukur. Kalau kasus ngaji kalau ini, kita ini harus syukur. Punya tokoh-tokoh yang punya peradaban bentrok yang baik. Kalau tengah Arab tenggara Mesir tukaran bunuh-bunuhan tengah. Tokoh kita buatan. Nak tukaran mau gerembang-gerembang. Kalau yang ada tuan ngerasain kesel. Bagus sekali. Nah yang politik ya adu muktamar luar nopo. Biasa. Jadi bagus sekali. Itu tradisi yang bagus. Itu dikembangkan. Lalu itu tidak mudah. Saat tukaran terkendali itu tidak mudah. Mengenai nak tukaran Islam tidak jatuh sih. Ya pokoknya yang ringan-ringan. Soalnya zaman Qabil ini kan. Mungkin kita yang ngotot baju itu melibatin. Podong soleh mawon jenisnya benten. Podong soleh mawon jenisnya
Ono sing seneng istighosah, ono seneng ning kuburan, ono seneng ngaji, ono seneng tafakur ning omah, mbok munajat opo. Ono senengane silaturahim grudak-gruduk, padha saleh bentuke. Gitu. Ya ngene yo ngaku taat kabeh, yo ngrasa ibadah kabeh. Ini demi keadilan, tegakkan keadilan. Padahal mana nih kajian ini jauh wong liya. Ya ana sing muni sabar, melok-melok ya ngrasa ibadah, gampang ibadah. Jelas tradisi tertua manusia termasuk tukaran. Jadi itu zaman Adam pertama manusia duwe anak Qabil. Iku ya wis bentrok. Wis bentrok diritano pangeran pisan. Zaman pertama-tamane diritano ba'dukum li ba'din. Ba'dukum te sebagian dzurriyyah, li ba'din maring sebagian dunya aduh ni musuh. Mingkul ni ba'dihin saking dzulimi sebagian dzurriyyah ba'dan sebagian. Walakum lan tetep kedue sira kabeh fil ardi ing dalem bumi mustaqor utawa ing tetep. Malane tengene hadis sahih ini boten ilmu klenek teng hadis sahih. Nabi Musa paling mangkal ben Nabi Adam. Malane tengene alam roh Nabi Musa ini protes Nabi Adam. Gua gara kowe sing dosa kowe akhire anak turunan ta mesti mlebu swarga lara kabeh. Tapi ya gara-gara jenengan mangan wit kulti akhire diusir ke swarga. Kalau jenengan baik-baik saja kan kita sudah di surga. Untuk melanggar jeneng kan sing loro-loro anak putu. Nah, bukan geremeng. Terus dari Nabi Adam, kue padha ning ngono diketir pangeran yen dhisik-dhisik tenan ku sapa? Iki wae menungso. Ngono mesti awal-awale diketir apa? Pangeran. Menengae Nabi Musa. Bolak-balik kalau wong Islam agar disebut apa? Pangeran. Nah, jadi adol pangeran iku. Apa iki? Sing ikhlas, maksudnya sing ikhlas iki ora jelas. Lalu kula gawe ulama-ulama ngene, mboten pasti seneng menamuni ngoten nggih. Berjuang itu harus ada standar fisik. Ya misalnya jadi tokoh ya ini sejahtera umat, jadi tokoh partainya tambah gede, nak kiai ya manfaat rakyat. Karena kalau pakai Allah itu kan orang bisa sepihak mengklaim gitu. Ya kayak setan nih, wako sama rumah ini lakma lamina. Intinya sama Ben Rosi nyebut Allah ratu tok setan zaman dirumusno Nabi Adam yo nyebut sinten Allah iku eling-eling. Jadi setan pas dirumusno Nabi Adam yo nganggo nyebut-nyebut nama Allah. Wa sama rumah ini lakuma laminan satu. Minggu ibadin tangi dolmi sebagian zuriyah badan sebagian. Walaupun nanti tetap kedua sira kabeh silar yang bumi mustaqor ben tetep. Mata anu sikro dan tersejon tetep mata onan ben seneng-seneng tamat tuun. Tegese nggon seneng-seneng ilahi ning tumeka maring batase aja. Kang kondi ingkang teki ing dalam sin apa aja lupa apa aja la terus